Marat mareng la pen lang aok karen pen ke pathithedet ji aputhak cherok tok amai kangni Manja Central Range atum pen pati pipon si pinit Silveta Organic Market IT along Langroy along karen pen ok kiri la pen marat mareng aok hung kapabe det ji aphan pura karbin autonomous council pen notice mati kethan mek alo pitang det pen kang hapon ji aputhak cherok tok amai kangni Labang so amai Silveta Public Garden langcari abang binong teron pen mai cari ponsi bang solong Forest Ranger Koida Timung lapen Longnit Base Officer teron atum cetong dun pen hadak arat aphan okhung lapen lang ok kiri pen dowai kecor apothak cerok tok amai along RDP dun lapu Forest Ranger Koida Timung pen lam ke jai pon ke non pen ke ilitup koson ma kireng lason si marat mareng lapen langa ok atum aphan tami inghon pon nangpo lapen rai kompon nangpo laan si ilituk mulit atum da rengpo athe non kardeng long autonomous council pen isi alo kapaklang pen marat mareng kapachan ponji lapen okhung kekhang aphan kalun autonomous council pen kapachini alo dolo labang salam komatne patoi te pen okhung netdun longcek polotang de wildlife egg pen hem kang sam thapon thotji putat lardak pen ningjepot labu forest ranger koida timung pen therangke atheng no along perangan lapthe kemi ningjepot ini bang kita ladak fast lo la kita juga organic market sebetulnya soli la kasih kecing lo punya awareness program kita ngapain lasu kita program keling lagi Central Range manja letsi kita ngiklo Tetang tel ledak la nang ni tumben kopi pi ledak ratan nang tumben kipacin kang tungkel. Ni ili tumben cepat pacin kan tungkel la puilo je la illegal hunting tunon illegal fishing tunon hedi lasu puthak mane awareness spread lo je Mana ington nang ko. nang ko tuno pergi alu boleh ini tuhan kesun nang boleh la environment kesun siap taksi mane awareness program nang tapi Lakan lasan tak cerok to kami frek ahwar long tas kami arrange kan kami padut pun tilang. Antara itu sini tu lah Central manja. So program ke up to 1 month sampai jadi, sampai cengok ya up to 1 month sampai.